galahé mangkin kabuatang kasumekenan sajeroning nyaga tetamian seni budaya Bali. Napi malih akéh krama dura negara taler osah ring karajegan seni budaya Bali. Seni budaya Bali setata karepin antuk gegem ring agengnyané panglimbak pariwisata. Parindikan punika kaangkenin Ketua Yayasan Yasa Putra Sedana Déwa Rai Budiasa. Dané maosang, naenin wénten wisatawan dura negara sané rumasa osah majeng kawéntenan seni budaya Bali, sané sayan sué sayan krejek panglimbak jaman. Sangkaning punika kabuatang kasumekenan sajeroning nglestariang wiadin nglimbakang kabudayan Bali, inggihan ring sesolahanipun, kesenian wiadin ring ketatuan agama Hindu. Silih tunggilnyané malarapan antuk nglaksanayang parikrama seni sané nyarengang para yowana. Kritikan maupun simpati masyarakat luar dari dahulu ketika kami menetap di luar negeri, bahwa kebudayaan Bali itu akan mendapatkan ancaman, baik lokal maupun luar, akibat dari perkembangan kepariwisataan. Oleh karena itu, kami dirikan yayasan ini dalam rangka melestarikan dan mengembangkan kebudayaan Bali, baik itu mengenai tari-tarian, kesenian, maupun di dalamnya juga mengenai filosofi tentang agama Hindu. Nah, ini kita lakukan dalam yayasan ini, sehingga salah satu aktivitas yang rutin kita lakukan adalah pagelaran seni budaya ini melibatkan generasi muda kita, tidak hanya di sekitar Payangan saja, tapi hampir di seluruh Kabupaten Gianyar. Déwa Rai Budiasa ngaptiang, pangweruhan indik kabudayan punika kanutang sareng kasusastran agama Hindu, santukan makakalih punika nénten sida kapalasang. Pamargin makudang-kudang sesolahan kabudayan Bali mangda nénten kaulengang ring hotél kémanten, nanging mangda taler katitenin becik ring wit kawéntenan sesolahan inucap. Adi Setiawan.